Hallelujah ti cu Pathian min thangṭhat a si seh ti si le Hebrew holh a sin ti le Lai holh i chimnak zong in Hebrew holh i chim ahcun kan lung a hmui deuh cu. Cucaah cun Pathian a min thangṭhat si ko seh ti zong ah au khawh asinain a original in hallelujah tiah kan au ahcun kan i lunghmuih. A dam zong kan dam. Kei hna cu COVID ka zawt lio ah hallelujah, get out COVID ka ti le cucaah cun ka dam ko. Le cucaah cun Dr. Hai Vung Lian a ruak vui lio ah mah cucu ka chim le ruak vui ṭah hram i rami vialte ani zong an ni dih. Le cu si caah cun hallelujah ti zong hi a cheukhat cu a nautat ngaimi huat takmi khuaruahhar huat deuh huami zong hin um ve. A duh taktakmi mama nak duh deuh cawnhuk nak duh deuh mi zong um ve si. Le cucaah cun balance a um zong cu hau si ve i kei cu atu ahcun hallelujah ti hi thlarau nun pakhat ah ka chiah. Le cucaah cun thlarau nun timi kan i cawnpiak tikah hin hallelujah a ti bal lomi na si cun thlarau nun na nei lo ti nangmah ahcun na zum lo, keimah ka zum ding si. Le cu si caah cun thlarau nun a ngeimi timi tlangpi kan tarmi ah khan atu Bible ca ka vun relmi kha pathum pali kan rel le Roma ngan pariat a hme 14 ah thlarau in hruaimi hna nun cu thlarau in a hruaimi cu Pathian fa an si a ti. Kei cu thlarau hruaimi ka si ka ti. A ka hruai tak la ka hruai tak lo cu Pathian le keimah lawng nih kan hngalh le nan ruahnak ah a si tak lo si tak timi phun dangdang nan ruah khawhmi si. Cucaah cun thlarau nun a ngeimi cu Pathian fa kan si. Atu ah vancung pennak khua nai dengmang cang timi kha kan sak kha ti ka kha kai thawhmi si. Kei cu kha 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 hla kan sak ning bak kha ka nun hi si. Kha hla kan sak ning bak kha thlarau nun a ngeimi hna nun a si. Le atu Bible ca ka van relmi a van piah ah hin a van piahmi cu Ecclesiastes a ngan pahnih hmeilei sarih phungchimtu. Cucaah nunnak hi ka caah sullam zeihmanh a ngei lo. Zeicahtiah harnak dah ti lo cu zeihmanh a ka pe khomi an um lo, pakpalawng men a si. Thlitu men ka rak dawi ko a ti. Cu si caah cun a ngaingai kan ti si cun rum tuk a duhmi hi thlarau nun ngei lomi si. Rum huami hi thlarau nun a ngeimi si. Rum huat ti cu atu nan ruahnak ah opposite ngai men lai ka chim hlan ah hin nan ruat nan ruahnak a um. Cucaah cun minung nih kan i fian lomi kan i fianmi harmi cu cheukhat hi kan ruahnak nan ruahnak hi ai dang cio le naite ah khan online ah atu kanmah kan fanu a vapa Van Ṭha Reverend Van Ṭha Kam Thang nih a thlahmi ah khan Pathian aw na thei maw? Pathian aw na theih ahcun na thluak man ti lo. Pastor sinah kal silole sizung ah kal. Pathian nih cucu a ka chimh kha kha ka chimh. Pathian nih cucu tuah kha kha tuah a ka timi cu thluak man ti lo si. Normal thluak na nei lo ti kha thlah le vawlei a cul. Kha va zoh te hmanh u. A hngal lomi, a tuak lomi nih cun Reverend Van Tha Kam Thang cu a rawng tiah ruah khawh si. Cun Bible rel taktak mi ahcun amah kha tawi tein a phisin chiah pek i pekmi ahcun Pathian aw theih ti cu Bible ah hin Pathian a rak kan chimh dih le Bible ca va rel. Bible ca na rel i nai fian ahcun Pathian aw si. Bible ca rel ṭung lo i Pathian aw ka thei ti cu a wrong ti kha a ṭial le a buai taktak. Online ahcun tu khat hitin an i tu. Kha pa hna nih cun a hi pa hi cu Pathian rian ṭuan awk zong ah ai tlak bak lo. Vawlei rian va ṭuan selaw ka timi ka saduhthahmi si ti si. Cun Van Ṭha Kham Thang cu piangthar bak mi a pi le pu in a nu le a nu le zong piangthar mi an si. Hika Bible sianginn a kainak zong a piangthar mi Bible sianginn bak a kaimi si. Mah khakha Tuchun ah ka tu ka van chimmi hi Solomon nih rum ka rak i tim i rum lawnglawng ka rak ruat i rum lo ahcun vawlei ah minung si lo he ai khat ti hin ka rak ruah i a donghnak ah cun pakpalawng a si, thliti dawi si. Ka bia si lo, a Bible bia si cu. Tuchun ah a tam bik cu kannih hi kan upat cangah kan fale kan fale a sit lawng nan si i pahnih pathum lawng hi ka hawi deuh sin nan um hnga maw? Kha kha Solomon bia kha a si. Cuahcun thlarau nun a ngeimi cu Pathian fa an si. Tuchun ah kan church pastor nih hi tukum kan tlang tar ah a si i thlarau ngeih timi hi Pathian aw theih ti hna kha atu ah a cheukhat nih chim law cu aw ka theih kha aw ka theih ti kha thlarau nun tiah nan ti men lai aw. Mah kha kan Laimi ahcun phungchim zong capo saih zong na thiam bik ka ti, phungchim zong thiam ngai ka timi Dr. Tuan Peng Thang nih a van lehmi kha Dr. Tuan Peng Thang nih a van leh ve tikah cun Van Tha Kam Thang nih a ṭialmi le Tuan Peng Thang a lehmi cu ai khat. Le Tuan Peng Thang zong nih a van ti vemi ahcun Pathian aw ka thei ti cu Bible ah na zoh i Bible na rel i Bible ah na fian i Bible nih na fianter khawh a fianter khawhmi zumhnak ah na kal i na theihmi kha Bible nih a fianter khawh ahcun cucu Pathian aw theih si ti si. Ṭha te a ngai lomi caah cun an i doh te an ruah. Tuan Peng Thang kha Van Ṭha Kam Thang a timi kha si. Le Urol Uk, Dr. Rol Uk timi um ve. Ka chim ti lo ma ka cu an timi cio um. Pakhat pa hna nih cun ah hi pa hi cu a nunnak hmanh ah hin hiti thlarau nih a ka chimh, thlarau he Pathian nih a ka chawn a timi bak cu go to pastor, pastor sin ah kal, pastor sin kal na duh lo si le sizung ah kal, na thluak a man ti lo ti bak ṭial ve mi cu pasal ṭha taktak si ve aw, ngamh ve aw. Le tu chun ah ka van langhter duhmi zong cu thlarau hruaimi cu Pathian fa an si. Thlarau hruaimi na si maw? Thlarau hruaimi na si cun Pathian fa na si. Thlarau hruaimi na si lo cu rum lawnglawng na ruat men la. Tu chun ah hin ka chim dingmi hi keimah zong kai ruat cikcek ve. Keimah zong ka tuak cikcek ve. Rum lawnglawng a ruatmi cu Solomon bia i kan lak ahcun thlitu a dawimi si. Thlitu cu na chan chung, na fapa chan chung, na tupa chan chung zong dawi law nan phan nan phan kho la lo. Le cu cah cun rum lawnglawng ruah rum khawh si lo ti kha Solomon nih fiang tein a ṭial. Ecclesiastes a ngan pahnih a hme hlei sarih ah. Le cucaah cun dawtmi u le nau vialte hna, tuchun ah kan thawngṭha theih dingmi ah hin nan i fian lo dingmi fian khawh, nan ruah lomi keimah i ka ruah vemi kha ai khah ahcun thlarau nun, thlarau fa ti khawh si. Atu ah hin Kawlram hi ralkap nih an kan uk. Ralkap Min Aung Hlaing nih hin atu ah election ka tuah lai a ti. Kei cu anmah dohnak ka chim lai lo tuchun cu. Election tuah kho hna seh law an tuah khawh ahcun USDP party nih an hmuh lai. USDP party cu anmah ralkap party si caah anmah nih an kan uk lai. Min Aung Hlaing cu tamara chuak lai. I hika zawn ralkap an kan uknak ding ah hin a fiang bakmi cu hika hin United States Commission on International Religious Freedom, American cozah nih hin vawleicung biaknak kip le vawleicung ram kip ah hin biaknak nih rian an ṭuannak, biaknak cawlcanghnak ah hin freedom a um um lo ti a dothlattu commission an nei. American cozah hi aw kan umnak ram cozah a si ve caah a uar zong uar ding si, a uar lo zong uar lo ding si. Le kan hnulei zong ah ka chim bal kha, vawlei cungah mi a daw bikmi timi miphun hi University 90 nih Minung thong 45,000 cungah kum khat chung research an tuah i American mi cu the most loved people, midaw bikmi miphun an si ti si. Khakha kanmah zong American kan si caah kan tel la. American na si nai tel ṭung, mi bawmhnak pakhat hmanh neih lo. Atu hna Thantlang ah ni kap an ti le tu zan zan zong kha kap cuahmah le zen thong a dih. Nikhat an kahnak hna hmanh ah Kawlram American tangka in ting khat a dih. Bom thong khat thlak a hau. Cu ahcun hong kan bawm u an ti. Hong kan bawm u an timi cu vawlei killi ah mi paoh kha Thantlang CDF nih bawmh an hal hna. Thantlang a si lomi zong na bawm. Thantlang hi atu kan biakinn ṭhumi cu Thantlang deuh nan si la, ku se ku za khai nung Thantlang nan si. E dan na bawmh cang. Kha bawmhnak thinlung zong nei lomi, kha zong a bawm lomi cu American cu midaw bikmi miphun an si an timi ah khan citizen na hmu American na si caw. Nai tel lo aw. Ningzah awk si nai tel lo. Le ka chim duhmi cu hi hi biapi ngaingai si American min ti. Atu zongah American United States Commission on International Religious Freedom timi i senior advisor a si ti a si a simi Priscilla Clark timi nu nih nizan ti ni ah vawleicung theih in a chimmi cu Kawlram religious freedom a um lo biknak ram pahnihnak si ti. Pakhatnak cu ka zei dah si hnga? Vawleicung religion ah hin a luat lo bakmi timi cu Kawlram pakhatnak si awk cu nain pahnihnak a ti. USDP party hi ralkap bak an i fawmmi an si. Bu choh lawngte an member si, bu hmul choh lawngte, ralkap bawi a simi lawngte USDP party cu si. Mah kha nih khan an i tinhmi cu amiu bata tatana Buddhist lawng kan biak awk si. Buddhist lawng Kawlram mi nih kan biak awk a si an ti. Unu nih Kawlram cu thongkhat zakua sawmruk le kum hnih ah state religion ah Buddha biaktak cu Kawlram state religion ah kan ser lai rak ti le parliament an i cuh le unu cu vuanci chok a chuak. Cu ruangah cun Kawlram Buddhist a si lomi vialte nih kan duh lo i buainak a chuak i niwun nih ana a rak ting hramthoknak puan pakhat si. Le cucaah cun ralkap party zong hi USDP party zong hi atu Min Aung Hlaing okatha a chuah i anmah nih thimnak an tei zong ah Buddhism kha usape an tuan dingmi si. Le cucaah cun America nih Commission on International Freedom timi committee i senior advisor Priscilla Clark nih nizan ti ni ah chimmi cu Kawlram cu ralkap cozah nih ralkap ana tingin cozah a si lomi zong luthuh me hmuh in tamara chuah zongah USDP party zong nih amiu bata tatana bata pakhat lawng miphun pakhat lawng Kawlram ah kan um awk si timi wada an hman caah Kawlram cu religious freedom a um lomi ram a si ti kha declare American cozah bak nih an tuah. Le ka van langhter duhmi cu hihi Min Aung Hlaing nih hin Min Aung Hlaing zong hi cu ah cun a chim rihmi cu ti a van pehmi cu Min Aung Hlaing zong hi ana a ting hlan ah hin ti daku bu ti daku phungki ti daku phungki pa kha ani nih cun a sa ai chiah. Tahchunhnak ah Baptist zong hi Billy Graham cu American tamara nih cun kan pastor an ti. Billy Graham a nun lio ahcun American tamara a chuak paoh nih cun thla na kan cam lai an ti. Minung hi Baptist zongah Khrihfa zongah hin pastor zong kan tampi a si ve nain sathatlian a uarmi nih cun ka pastor an ti. Kan bu simi nih cun ka pastor kan ti lio ah a dang zong nih an ti. Keimah zong hi nan bu pastor ka si ko buah an ka ti. Billy Graham cu American president a chuakmi paoh nih kan pastor an ti. Obama chan lio zongah khan ti ding a si nain Rick Warren Obama nih Rick Warren a tlaih. Ca cucaah cun a um ve le kha thil kha thil kha um le ralkap nih an kan uk an kan hruai tikah hin Min Aung Hlaing nih ana ka ting lai a ti tikah hin nizan ah cun cunu nih cun Priscilla Clark Senior Advisor on United States Commission on International Religious Freedom i a ṭuanmi nu nih a timi cu ti dagu phungki pa hi Min Aung Hlaing nih ana ka ting lai a chimh cia cang thli te nawl ana a ting dingmi ti dagu phungki pi cu a chimh a chimh tikah ti dagu saza pa nih hin atu i State Administration Council timi atu i Naingando Ocho Simanzi Kongsi timi an cozah min zong hi Tidaku pastor pa nih cun Tidakur phungki pa nih cun a min zong hi a sak piak ti si. Keimah chimmi si lo, radio va ngai ko u. Tidaku pastor pa nih cun ana na ting tikah nan cozah min hi State Administrative Council Naingando Siman Ochozi Khongsi tiah a min zong na sak lai tiah ti. Le cucaah cun ka van langhter duhmi cu freedom a um lo ti si. Kawlram le ka van langhter ṭhan rihmi cu nan dihlak te kan dihlak te nih hi tu ka van chimmi ah hin ramdang a ummi hi kanmah le kanmah hi kan bu zong hi Sa That Lian nih maw Sa Cung Cin Thawng nih maw keimah nih maw kan Khrihfa upa nih maw nu upa nih maw kan bu hi kan piangthar lo kan santlai lo ti kan i sik len le kan i cak len zong hi minung phung si. Kawlram ah a hong kan tlawngmi nih hin America i Khrihfabu kan sual kan palhnak chim thiam tuk hi mit an kem. Kan tang ka bawmh cia cia nih nih an hong le kan chaza laksawng cengko kan ṭhet hna. Nan piang thar lo e. Ke a pommi nan si e. American cozah a pommi kan nih dala Chin Baptist Church kan pom lo cu aw. An hong le kan thang kan chiat ko cu. Nan piang thar lo e zarhpi ni nan i pum lo e ti kan thei thei lo cu. Kan i pum lo ruangah hell kan tla la lo cu. Asinain kan i pumh nikhua zong cu um ve te ko hla cu. An van i thaw le Kawlram an hong kir tikah American cu zarhpi ni an i pum bal lo. Nu le va zong an it ti lo ti kha kan chiatnak paohpaoh kha Kawlram ah kan tlawngmi paohpaoh nih an phuan. Atu zong hi ka chimmi thei an theih te lai i an ningzak seh ka ti. Zei ruangah tiah hika hin kei ka chim, ka chim duh ve mi cu a um. Ka chim duh ve mi a um mi cu atu kanmah Myanmar naingan hi Chin Khrihyan a tin cho Myanmar Baptist Convention kan General Secretary pa hi keimah cu American ka kal hlan ahcun kum hnih thum te lawng rian kan ṭuan ṭi i Tidim pa si. Amah nih cun a ka theih sihmanhsehlaw kei American ah sau tuk ka um cang kum 20 kum riat ka um cang tikah ka thei lo. Sa That Lian hna cu an ai theimi si ko la Thang Thang Cin Lian. Thang Cin Lian nih Rangoon Tidim Baptist Church ah phung a chimmi Reverend Dr. Thang Cin Lian nih phung a chimmi cu America na hong kan tlawn i a kan faknak lawng te hi chim Bawipa min thangṭhat si ko seh. American mi a kan faknak lawng te hi Khrihfabu a chim. American mi cu aw an siang tuk ti. American mi ka timi cu Mirang an si lo cu kanmah nan si cu amah Tidim pa caah cun kanmah nanmah kan si cu American mi cu an siang tuk. Fang khat hna a ka ṭhet rua lai ka timi zong nih fang 20 hna an kan ṭhet 30 hna an kan ṭhet a ti. Laksawng an kan ṭhet, hni le puan an kan ṭhet, hotel ṭhaṭha dawr ah thil an kan cawkpiak. Cun rian an ṭuan ning hi an re thei tuk. Kanmah Kawlram mi hi ngaingai ati kan i pumh lo hna hi hrokhrol kan si. Annih cu an i pumh lo zong hi pumh lo awk an si ko. An re thei tuk, rian an ṭuan tuk. Cu mu hmanh ahcun Pathian an thei tuk a ti. A phungchimmi cu va ngai ve u. Reverend Dr. Thang Cin Lian, Tidim Baptist Church Zangkung timi ah a phungchimmi cu chuak lai. America na um Laimi cu Tidim min si zongah Falam min si zongah Halkha min si zongah rian an ṭuan tuk, an rethei tuk, nun an siang tuk. An rum ruangah an kan pek si lo, an kan dawt ruangah, zaang an kan fah ruangah an kan pek ti bak a chim. Kei cu cu pa cu ka lunghmui tuk ka ti. Reverend Dr. Simon Pau Khan hi ka hawi si hi keimah bantuk zong a tar ve cang i an Khrihfabu an dawt i lahkhah ei phung a chim peng i sa Dr. Simon Pau Khan en cu cu pa cu kanmah sathat lian le keimah pa fa kan rianṭuannak ah cun kan reng ai khat, kan service ai khat, Pathian rianṭuan cio cio kan si bu ah minung kan sinak ah kum ah ka fa can a si. Cu ve bantukin Thang Cin Lian cu Simon Pau Khan en sin ahcun fa can si. Simon Pau Khan en sin ahcun ah na tapa pen mi hoih khat hi ka ti ka ti. Na fapa hi mi ṭha si ka ti. American ummi ah kan thangṭhat, hmailei zong a rat ahcun laksawng kan pek lai ka ti. Le ka hei chim duhmi cu Kawlram rami paoh nih an kan thangchiat. Hakha an phanh tikah kanmah American ummi kan thangchiatnak Pathian an thei lo ee. Hell ah an kal ko lai ti an chim ah kaa thaw tuk. A ngaingai kan ti cun kan lungput a chungmuru an thei ve lo. Asinain tuchun ah ka langhter duhmi cu rum bak a kawlmi cu Solomon nih cun thlitu dawi si ti. Ah, rum kawl hi hell tlaknak si ve ṭihnung ngaimi. Vei cu kan rum duhnak thinlung kan neih tikah sualnak a dot dot in a ra. Thantlang hi pastor ka ṭuan lio ah hin nan ruat bal nan ruahmi nan ruah bal cia ve lo ahcun khuaruahhar si ti. Zan khat cu zanlei sang nitlak nitlak cu rak hin kan inn ah ka dir ko le ka u le atu ah thau ah an um ka u le nih ka u cu tumcung pa ti si tumcung pa te nih a herh tuk mi um le inn ah kan inn ah hong ta seh an ka ti. Le u le nih kan inn cu a nai te le u le nih a herh tuk mi um le hong ta seh timi cun ka va tek ka va tek cu ka Khrihfa upa Thantlang khuapi bu a ṭhen hlan bia khi si. Johnson cha zong an kuai rih lo, inn dang an chuak rih lo bu pakhat lawng kan rak um lio si le thong thum le zaruk bak kan si. Cu i ka Khrihfa upa lak hmanh ah hin ka rinhchan cemmi vancung kai ding Khrihfa upa pahlei hnih lakah thim ti hna selaw miding mi fel te si ka ti ka thim bak hnga ka timi khi si. Cu pa cu ka u lin cu a rak ṭhu ko. A rak ṭhu ko le hmaichia a ka chawn ngam lo. Le keimah cu a fa min ka va ziah hi ka ti le na u le nih nin chimh ko la van ka ti le ka u nih a ka chimhmi cu Sule pa kan cawtum hrem zalak mak mi kha hi na Khrihfa upa le a hawile nih zanlei sang ah khan lahva ah kan caw cu an thah le an can cuahmah lio ah an hmuh hna le an kan chimh le kan va kal le kan caw si hi an thah kan ti hna le ah kan ngaithiam u a caw man kan in lep hna la an ti le atu hi an caw sa zong cu kan inn an hun put le zeitindah kan ti hna hnga ti Khrihfa upa pa cu ka timi cu ah vanram ah cun na kai bak la kan timi na si le mah hi ruang kan caw ka u le caw na fir i na thahmi an in tlaihmi ruang ah hin vanram hna kai lo in na um sual hnga maw ka ti. An in zak tuk a mitthli tla le caw caw cu lio ah cun caw cu thong hnih si Kawl tangka thong hnih a rak tan lio si le Kawl tangka thong hnih kan in pek hna. A sa hi nanmah nih i lak u law hong kan ngaithiam ko u ti si. Le ka u cu u le nau cu kum upa deuhmi bia kan ngaihnak caan a um. Cun u le nau ah rian le khai ruangah a fim deuhmi bia ngaih ti zong um ve le. Ka u cu ka timi cu zei si paoh ah a sa zong hi anmah zong lak ve hna nanmah cu ei nan duh ve si cun lak zong lak ve awk cu lo cu a tangka tu hi cu lak ko timi zong lak lo ko timi zong nanmah nawl si sihmanhsehlaw an sualnak kan ngaihthiam ko hna la ka ti le ka u zong nih cun a an sualnak ngaihthiam ko hna sih ti le nan sualnak vialte kan in ngaihthiam hna kan ti hna le an rak lawi. Kha rum timi hi khakha rum duhnak thinlung ngeihnak ah fir a chuak caah rum timi duhnak thinlung nih hin rianṭuantu hoi report dak zong a chuak cu aw. Rum timi kan duh tuk ruangah hin thil tampi a buai kan buai cu aw. Cun atu hi dawtmi DCBC Khrihfa bu hna nan sinah ka chim duhmi cu rum hi rum duh hi thlitu dawi a si. Solomon cu rum tuk. Vawlei cungah Solomon chan ah hin amah a rum chan ah hin atu i minung kan chan ah hin atu ah Bill Gates te hna mirum bik kan timi zong hi Solomon amah chan ah a rak rum tluk in an rum lo ti si. Biakinn an rak sakmi zong hi atu chan ah inn ṭha lo ṭha kan sa kan timi zong ah a tluk loin a rak an rak sa ti si. Le cucaah cun ka dawtmi Khrihfabu hna nihin i kan thawngṭha cu rum huat hi thlarau nun a si. Rum hi thlitu dawi a si. Vawleicung i kan theihmi thil lakah hika hin mi tampi nih ca a relmi nih nan hngalh lai i hika hin mino deuh hna nih cun keimah nakin fiang tein nan hngalh lai. California ah a rum taktak mi America mirum vialte lak zongah rum taktak tu Harvey Philip Specter timi um. Atu nizan nai COVID ah khan a thi le Harvey Specter kong hi tawi nawn tein van chim ta ka duh. 1930 kum kua December thla ah a chuak i a pa hi A tlanval lio ah amah tein suicide a tuah i a thi. Hi a biography an ṭialmi a um. Hringtu a pa. A nu nih California ah a umpi hna i anih cu Philip Spector cu hika kan fanu le hna kan fapa le hna nih Philip Spector kong ca nan rel ahcun a thluak a tli taktak mi si. A thluak a tli taktak tikah vawleicung sipuazi hi zeitindah ka tuah lai timi a hngalh taktak, a rum taktak, a rum taktak. Kum 20 le kum khat a si ah hin American ram billionaire mirum bik group ah ai telmi si. Atu i hi atu chanthar i kan te kan timi tepkhuai hei ti bantuk hlazuar timi phelzuar timi pawl 60 le kum ruk 60 le kum sarih 70 kum hrawng lio i USA ah vawleicung pumpi ah a rak lar lio ah a rak control dih tu rak si Philip Spector timi cu California Hollywood cu Hollywood cu nan kal nan va kal le nan va zoh lengmang le keimah hmanh hi voi thum hrawng ka kal cang le kei cu tar hnu khau hnu i American phanmi kan si cang tikah hin Hollywood i ka kal zong ah khin khi kan fa kan nau nih nan zoh i nan hmuh i nan theih duhmi a theih zong kan thei kho ti lo le kan nih cu zeitluk taitai khi Hollywood ka kal zong ah hin a miak ka hmuhmi um lo aw khuaruahhar se ti ceu khi ka si le Philip Spector cu a rum tuk tikah tangka chiahnak zong hi thei lo tangka chiahnak zong a thei lo i rum taktak rum taktak i Hollywood in Nazi cheu hmanh a tling lo in a inn cu si Modern Solomon an ti. Chanthar Solomon an ti. A rum ning, a tangka ngeih ning, a ngeihchiah ning, cu tluk mirum cu Pathian a thei maw? Piangthar lomi theih cun a thei ko lai nain A nun ah thlarau a um lo. A nun ah thlarau ai tel lo. Le an rum tuk tuk ah an duh paoh an ei. An duhmi nu paoh he an it. An inn cu an lo zong cu siangpahrang inn California na va kal tik zong Spectre House timi va zoh khawh si, va zoh te, va zoh te hmanh u. Le cu ruk cu tluk mirum, cu tluk miṭha, asinain Pathian thei lo. Pathian a hngal lo. An compound chung ah hin a nuam hnga maw kan ti a nuam la lo. An compound chung ah hin daihnak a um kan ti hnga maw a um la lo. Le cucaah cun cutluk mirum nih cutluk thil theimi nih a compound chungah tangka hman cawk lo an chia an nei ko nain 2003 ahcun an compound chungah Zohsin min timi kha meithal in a kap. Cu Zohsin min timi zong cu an rum tuk tikah aho paoh kha an nupi le zong an si kho. An rum tuk tikah mazange zong tor an nei. Zohsin min timi nu he phang tiah amah nih a kah i a hmuh an sit le tangka tampi tampi a neih caah sihni a ṭha bik sihni thiam bik zong a hlan i a fanu le zong nih a pa ngeihchiah vialte tangka an luattak an kawl i Pathian ai tel lo ve tikah Pathian thlarau nun i nungmi si lo tik i buainak chuahpi ciami khamh le kawl khamh khawh si ti lo. Le kum 19 thongthla dingin a pihdan an pek. A pihdan an von pek tikah thonginn chungah cun a um. Mi nih an timi cu Philip Spector cu a rum tuk. Philip Spector cu a lianngan tuk. Philip Spector cu vawleicung ah a rum bikmi si. Zeitluk in dah ai nuamh hnga? Vawleicung ah ai nuam cemmi amah a si ko lai an ti nan ka ti ti. Ca ṭialmi ah cun hitin ti. Mi nih cutin nan ti, sinain kei cu ka nunnak hi ṭahnak lawng in a khat. Ka nunnak hi mah le mah i thah duhnak thinlung neihnak lawng in a khat. Kan innchungkhar hi buainak lawng in a khat. Le Pathian thlarau nih a hruai lomi nuncan khuasak tintuknak i rak nun ve ahcun mi nih a nuam bik, mi nih a ṭha bik tiah nan ka ti ko lai nain vawleicung i nun sivang in a nungmi Vawleicung i nun har bik i nungmi, vawleicung i mitkuh thaw lo bikmi, vawleicung i harnak phunzakip a tongmi ka si. Le COVID-19 a hong chuah ah khan amah zong kum a kum a ung pa ve thawk in chung zong cun a umnak cu sau ngai le thu kum thong hnih le kum thum ah thong a tlak cu si le ai thok cu si le kum thong hnih le kum 21 January ni 26 ah khan thonginn chungah COVID-19 zawtnak in a thi. Le Solomon a rum bik, Solomon mifim bik, Solomon tangka nei bik, Solomon cu zeizat paoh a tuah duhmi tuah khawh dih. Nupi zong a duh zat paoh a nei. Mi chaw le mi va zong a lak khawh. Hika Spectre, Philip Spectre zong hi modern chanthar Solomon an ti le cutluk cun a fimi cutluk cun a rummi cutluk cun Pathian zong thei loin khua a sak tikah rumnak lawnglawng a kawlmi rumnak chaw le va ka hmuh ahcun a dai lai a timi mah cu Solomon zong nih ti ve mi ahcun atu Philip Spector zong nih an ti ve mi ah hin ka langhter duhmi cu Chaw le va kan kawl. Kan hmuh deuhdeuh. Chaw le va kan khon, kan rum deuhdeuh. Kan thinlung a buai deuhdeuh. Cucaah cun atu hi nanmah cio ah hin nan hawi nan kom zong hi mi cheukhat cu kan hawi kan kom kanmah he ṭhirual khat kan si la an rum ngai. An rum ngai. Asinain an chungkhar an buaimi kan thei lo. Thantlang pastor ka ṭuan lio ka Khrihfa upa pa hna kha nung kho ngai an si aw. Nung kho ngai an si aw. Inn ṭha ngai an nei cu aw. Lo ṭha ngai an nei cu aw. An fanu an fapa zong ṭeh ka tu in kai ko cu aw. Sinain rum chin a duh tikah ka u le caw cu lava a hawi le pathum ai sawm hna an thah la an zuar ko cu. An van chiat nge le cela ka u cu a min ah Thangchum si ko Thangchum caw si ti kha a theimi hna an um le. Mah cu Khrihfa upa pa zong cun na u caw cu ka duah nangmah zong na palh pah ka timi cu kan thah ka i cun na u caw si kan thei lo ti. Ka u caw si lo si lo nan luat hlei hnga lo cu te. Ti le ah na u caw rak si ti nangmah he nangmah hmai hmuh lai ka ka ngai la cem bak a ti. Le ka chim duhmi cu kan rum chin kan hak kau chin. A ngaingai kan ti si cun pek awk a herhmi kan timi zong hi a ngaingai cun kan rum deuhdeuh kan siang lo deuh. Kawlram tlawngmi nih cun an rum an sual tuk an kan timi cu kan duh lo kanmah le kanmah hi cu kan i ti awk si tiah ka ti. Atu ah nang na rum rumnak kan kawl si ve hmanh selaw Pathian thlarau nih a hruaimi nunnak kan neih lo ahcun Solomon bia kha Ecclesiastes angan 2 hme 17 kha kan dawi lengmang mi hi thlitu si. Rum rum ro duhnak thinlung kan neih i kan dawimi cu thlitu a si. Kha thlitu kha zeitik hmanh ah tlaih taktak khawh a si lo. Kha thlitu kha kan kut ah a um kho lo. Kan dawi deuhdeuh, a hlat deuhdeuh. Le cucaah cun Solomon nih nunnak hi ka caah pakpalawng lawng te an si. Harnak lawng te a ka pek, buainak lawng te a ka pek, hnahnawhnak lawng te a ka pek. A donghnak ah cun thlitu dawi a rak si ko a ti. Le cucaah kannih Christian mi nih hin Khrihfa mi nih hin vawleicung thilri i a rummi kha nan i porhlawt awk a si lo. Timote kuat khat a ngan 6 a hme 17 18. Vawleicung thil i a rummi kha nan i porhlawt awk a si lo. Cun bochan awk a tlak lomi nan rum hi a bo zong nan i bochan awk a si lo tiah na cawnpiak hna lai. A ngaingai kan ti si cun Bible bia kan chim tikah hin a rum cuahmah mi nan caan ah cun nan thinlung a nuam lo ngai la. Ka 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 theih cia ve. Sushi dawr ṭha hna van i cawkmi hna nih cun na chimmi le kan kan innchungkhar dirhmun ai kalh na ti ko la ti awk na si. A hmaan zong hmaan. Ka ti duh thengmi zong nih nangmah kha an suk theng awk zong si lem ve lo. Hi tuchun ah kan theihmi tikah hin rum tuk Pathian theih lo rumnak kha pakhatnak chiah ka rum paoh ahcun ahohmanh zei ka rel hna lo timi thinlung put kha na neih lo i na rum zong ah Pathian na theih ahcun Pathian na duh. Thantlang kan rak um lio ah hin Kawl ralkap bawi pawl atu bantuk kah cu um rih lo le Thantlang an hong le ralbawi pawl cu an hong i pum. An hong i pum le captain pa nih pa ti do sa re saka pio chin e ati le a cu adu adu ril mal ahcun khi zungkhan ah lakphak ti le changreu va co law kan ṭhu lai kan ti kan ṭhu. Cu captain si cu pa nih ka ti mi cu saci a ka ti. Mah cu hi Khrihfa mi hi nan rum lo. Nan Pathian hi rumnak a si nan ti. Kanmah Russia an rum deuh. Atu Min Aung Hlaing zong nih Russia kha atu nuclear. center te hna tuah ding ah a hna lan tuah cang ti le annih hi ralkap hi vei hi cu lio zong ah cun Russia an rak bochan rengreng. Cu captain pa nih cun Russia nih cun an rum ti. Le kei ka timi cu cu ah cun ka lehmi cu buci cun pio me ka ti. Nannih Russia zumhning a zummi hna cu nan rum zongah nanmah caah nan rum ka ti. Cu lio i captain pa ka rak lehmi cu ta the phi leng khi mi mi ta su a tuah be the re ka ti. Kannih Khrihfami cu a harmi bawmhnak, a sifakmi bawmhnak, khuaruahhar vansannak a tongmi va bawmh, kan rumnak hi mi va bawmh ah hin rum kan Pathian nih a kan fialmi, kan Pathian thluachuah peknak in kan rum ahcun mi bawmhnak thinlung kan neih, mi zawnruahnak thinlung kan neih, mi sifak mi har mi hna kan bawmh ahcun cucu rum cu Pathian a duhmi rumnak si. Nanmah Russia mirum hna nih mi zeihmanh bawmh duhnak thinlung an lo alak i mi ta lak duhnak thinlung neimi rumnak cu kannih Khrihsa Khrih zung ci chin ahcun rumnak kan uarmi si lo tiah ka ti. Le mah cucun a thin zong hang lem ve lo a el khang kan el ve lo a sinin kan i sin pi le a lawi. Le cu si caah ka dawtmi hna Timote kuat khat a ngan paruk a me hlei sarih Vawleicung thilri a rummi nan i porhlawt awk a si lo. Cun bochan awk a tlak lomi nan rumnak hi a bo zong nan i bochan awk a si lo, tiah na cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw kan ca i a ṭha ding ah zeizong vialte siang ngai in a petu Pathian kha nan i bochan awk a si. Bible hi atu amah a sin ah hin nan rumnak hi nan i bochan awk a si lo a ti. Na rumnak kha i bochan hlah ti kha caan karlak a fiang. A par ah a fiantermi cu zeizong vialte a kut ah a um i zeizong vialte a ta a si i siang ngai in amah a dawmi hna cu a ṭhen pengtu Pathian kha nan i bochan awk si. Pathian kan i bochan cu kan rumnak zong hi Pathian nih khutpiu cheh pek khawh a pek khawh si. Atu inspector ka timi te hna cu an rum i Pathian an thei lo. An rum i Pathian an hngal lo. An rumnak kha sifak bawmhnak ah an pe duh lo. An rumnak kha khuaruahhar ram retheimi bawmhnak ah an pe duh lo. Atu Bill Gates te hna hi keimah i ka hmuh ning ahcun Bill Gates te hna hi cu Pathian zummi mirum a si. Kum khat ah Africa i raifanh zawtnak in minung million rel cawk lo Africa ram i raifanh zawtnak i a thimi vialte hna khamnak ah million 300 million 400 raifanh zawtnak lawng hmanh ah a hlut caw. Keimah ka hmuh ning ahcun Bill Gates cu vanram a kai ko la ka ti. Mifim mi theologian tampi nih elmi cu Bible cahlun chungah hin Solomon hi a fim bik, a rum bik. Bible cathar ah hin Paul a rum bik, fim bik. Ahodah vanram an kai hnga? Paul cu vanram a kai dingmi a fiang. Paul cu vanram ah a kai bak timi a fiang. Anih cu a piangthar. Anih cu Pathian a thei. Solomon hi a rum bik, a fim bik kan ti ko nain Bible ah Solomon piantharnak kan hmu lo an ti. Bible ca ka rel ah hin Solomon piantharnak hna ka hmu ve hnga maw? Mi nih an hmuh lomi hna ka hmuh khawh ahcun tiah khua caan ahcun ka ruat ve tawn. Le Solomon a piangthar bak ti kan hmu lo. Kai ngaichih bak a timi kan hmu lo. Atu i ka van relmi hi nunnak hi pakpalawng men a si ko. Ka ca le bang ahcun harnak lawng te na khat ko. Ka rak dawi lengmang mi thlitu dawi bantuk ka rak si ko ti kha Solomon nih a timi kan si. Le Solomon vanram kai le kai lo cu ho kan ca hmanh ah kan miaknak kan sunghnak a um lo i sinain kanmah caah fiannak cu Paul cu Pathian a duh, Paul cu Pathian a piangthar. Bill Gates cu zeidang thlarau ah pianthar thar lo zong kan hngal lo. Misifak a bawmh taktak. Misifak caah a nun a tangka a thap tam taktak. Atu Philip Spector cu COVID-19 hi 2021 January ni 26 i a thih ah hin mi cu a bawmh timi cazin an chuahmi um lo. A tangka le a inn le a lo le a rumnak vialte cun palhnak an neihmi char awk lawng an hmuhmi hi a si. A biography an ṭialmi zong ah hin khakha ceu an si. Le cucaah cun kan donghnak ah kan van kan van van bia kan van funmi cu hihi si. Thlarau i hruaimi hna cu Pathian fa an si. Kanmah nanmah hi Pathian fa kan si. Atu ah donglak ah hla kan sak lai. 310 330 kan sak lai. Vei hi kan naupa Bu Hmu Biak To hi a pa pastor si. Kei cu Hakha ca ka cawn lio inn khat ah rak um ṭimi kan si. Mungzua thong ka tlak lio ah hin Manle University a rak kai. Manle University cun zanlei sang ah Mungzua thong chungah cun ka um lio ah hin lungzi a rak a rak i put le a hong ka ṭhen. Le a kawi biak keimah Mungzua thong ka um hi na hngalh zeitindah na hngalh ka ti le mi kan hlat hna le Ngun Awi kha ralkap nih an tlaih i thong ah a tla le Mungzua thong ah a um ti hi ka theih le ka lungchung te hin siangngakchia ka si ko bu zongah hong in zoh le hong in hmuh bak hi ka duh a ka ti. Le a lungzi te cu hong ka ṭhet le thonginn chungah cun kan kan i tong a ṭap ka ṭap ve. Le cu i ka timi cu kawi biak hi na upa hi cozah mithmuh ahcun misual ka si. Si ve nain ram le miphun a dawmi caah cun miphun kilvengtu tiah ka si ve. Le a zei si pa cozah mithmuh ah misual ka si. Hi misual pa na rat riangmang i lungzi laksawng na ka ṭhetmi hi Pathian nih keimah laksawng na ka ṭhetmi ai ah thluachuah an pek te ko lai ka ti le Kawi Biak cu bumhu tiang a hong ṭuan cu ralkap ralkap bumhu cu lal taktak mi si cu a lal taktak mi Kawlram cozah ah a si. Sinain Guam khan American ah hong zam ve le Kawlram zong cun um thai lo le atu hi Kawi Biak nih cun atu zarhpini Washington DC ah zarhpini bantuk an i pumh ahhin pumh ah chairman a ṭuan an ti le 330 bak hi ai thawh an ti. Bawipa rumnak ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kawl hmasa lai vancung luh ka duh ko. A ngaingai cun rumnak ka duh lo, sui le ngun zong ka duh lo, Pathian kawl hmasa ahcun, Pathian kan kawl hmasa ahcun, Pathian he kan i naih ahcun sui le ngun cu Pathian ta si. Bawipa nih cun a kan pek khawh thiamthiam ko. Atu ah rum duhnak thinlung kha Pathian nih hlawtnak si ka ti lo. Sihmanhsehlaw na rumnak in Pathian na hngalh ahcun khakha si le kawi biak cu a hmai zarh zarhpini phak hlan ah mah cu hla ai thawh i sak la a thi. Ani kha zawtnak leh ruangah thi le a biak to cu vanram kai bak ko la ka rak ti hi ka Dallas kan um ah kawi biak a thi cu si le ti. Anupi sama hlei thial he kan ton zong hin nan pa cu Pathian zum bak mi si. Thong ka tlak lio zong ah nan pa nih a ka zoh ka ti le. Cucaah cun hla kan sak lai. Bawipa rumnak ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kawl, hmasa lai vancung luh ka duh ko. Vancung zong ah luh. Pathian nih rumnak zong hi nangmah na zawn tiah pek khawh a si. Bawipa Pathian kha tlaih peng ding si. Bawipa Pathian i tlaih peng cu thlarau nun si. Bawipa Pathian le kan nunnak kan seng ahcun thlarau fa kan si. Le cucaah cun thlarau fa timi zong hi a ngaingai cun holh theih lo theih, aw theih timi mi sualnak hla va hmuh duahmah ti khi a si lo. Si ve hmanh selaw Pathian fek tein i tlaih i Pathian duhning nun kha thlarau nun a si. Kan chim khawhmi cu kan dihlak ca Pathian nih thluachuah kan pe ko seh.